na ngah ding a tawm pen 500 pen ciah hamtang ding. Tua ni 500 lak pana a tawm pen 200, 300 ahi zonga mah de supbua koih den ngiat ding. Tua pen kum khat a cin cianga nang na sin nop penpen sin zo nai ve. Sam zong a healthy a cidam nadinga mah de tui tampipi khong dawn i mut cimsak ci dan ahi zonga maw. Kha khat a khat vei bek samsai a visit ding maw. Visit dingin tusa zonga lu sawpsak in hi leng. I lutang nat mahmah lai na leng zong samsia sam i lu sawpsak in a massage sak leng pen i lutang na bei e, i stress teng bei ina. Ciang i lu zong e maw siang pah ina maw tang sialsial pah e. Ina kimat nena cih dan om lo. Hello. Huiva podcast mana khat veng muak kik le lo ngei. Ina tuni ina Malaysia leitang a kum 11 sung samlam tawh kisai mare hi style a sem ahi U Hau Dim tawh hong kiho ding ka hih man ina, aman zong ei a ding ina hun hong pia ahih man ina lungdam mahmah hang ina, tu in zong ama i kum 11 sunga experience te zong ina ama bangci hanciam a mare, tua ciang ina hih gam mi, ei mi sung bek hi lo a gam mite na leng zong ama melsak om ina, tua ciang ina bangci ding hi a, sai a hon a kipan mare hi, Covid ma khong a sai hon na thu te kipan ina, ei a tamzaw hi Malay hong tung thak te zong ina, bangci ding hi a, numei a diak ina nung, hi numei nungak note bangci ni mai lam a masuan neite bang ina hih lam tawh kisai pen ei a ding ina knowledge tampi tak ngah kha dingin um hang ina, tua ahih man ina hih podcast a tamzaw numeite bang ina hong a tawp dong bang ngai zo leng ei a ding phattuamna om ding hi mah. Tua ciang numeite bek mah ci leng pasalte in zong ina bang hanga i sam kephuai hiam maw, i sam pen bangzah ta thupi hiam cih pen zong kikup ding le hong kikum to nung ina, U Hau Dim zong hong tung ta ahih man ina tuni kiholimna pen hong kipan to nung ina, hun na ngah uh leh a patpa tawp dong nong etsak nading un hong zawn phapha ung ei. Lungdam ei U Hau Dim, hun hong piak. Kei zong lungdam ei. Tua leh U Hau Dim, nang tun tuni bang hi leh hih teng nong pai mai ne, zingsang khong ina bang vai khong na sem a, hih nong pai ma limlim in maw. Pen tu zing pen biakinn ah thungen pai maw. Sani ni sim pen ko zingsang Sani thungen om in tua ka hih theih le na le kihel den. Tua khit ciang. Tua khit ciang inn ciah ina kithawi ina samet hong pai cia samet in tua ciang hong pai ngei. Pai phei sang maw. Ok, na gim hia? Gim keng ei. Nuam ei. Nuam maw. Maw ci i uk khat ei cia maw. I uk khat ei cia pen maw. Ok. Tua leh i topic a pai to ni na nang bang kum a Malaysia tung? 2009 bei, 2009 November kha 28 ni mah. Tu he a dede bang lot ngah a vial ve cia. Matia mahmah khat hong hi dei maw na pai a. Malitun. Ina, tua leh 2009 ci leng kum 16 bang pha ta dei maw, Malay na tun kum 14. 15 hi dei ve. 2024 ta ci maw tun. 2009 bei ci leng mah. Ok. Tua leh hih a diak ina i topic ahi, hih samlam tawh kisai bang e leh kum bangzah bang pha ta tun na sep zawh? Kum 11 sung lut ta maw. 11 sung lut ta. Tua leh Malay nong tun cianga pen hih sam a sem paih maw, ahih kei leh a na dang khong na sem hia? Na dang sem masa, an sai khong maw. An sai khong maw. Ka tun cil a, Malaysia ka tun cil a bel an sai sem pah. Seafood sai maw, seafood sai pia sem ina. Tua tengah, tua lai kum 18 kipha pan lai cianga maw. Kinaupang lai ina. Tua tengah sem in, tadi ten zong naupang sai dingin ka tadi pan sen lai maw, sen lai menu net theih leh khesiang semsak ding ci e. Amah order pen sen lai a kikauh ahih cianga. In tua pen kha nih sung a change sung pen ken kal khat kal nih a en thei ka hih cianga. Tua teng pana khesiang ah ong khan hui tang taisak nawn lo. Ina, tengah kum khat sung mah. Tengah khesiang sem. Sen lai thei ziau sak ve maw. Tengah sen lai menu te maw. Sen lai menu te. He, sen lai menu te amau sen lai a kauh e sen ten maw. Tete ken en in lot ngai ina computer zong sen lai tawh i cianga khih in e. Ha, tua dan sem. Tua pen kum khat sung. Kum khat sung sem. Tua khit cianga samlam. Hi nai lo, hi nai lo. Tua zawh ciang wonton min sai maw, khauhsoi sai ah kum khat kim khawng mah sem. Tua cianga ice ball cih, dessert a chubway sai ah zong kum khat val khawng mah sem. In tua zawh ciang ZRC ten, hi ZRC, sorry, UN pan e maw. Nasep ong zonsak un a tua pen bakery sai ah. Pongmoh zong kha nih khong sem ngei in, kha sum tawm lo OT lang kipia lo cia ka u in kawlsak in ah. Tua pan Hong Kong sai zong kha nih kha thum sem man in ah Hong Kong sai maw an sai. Tua tengah zong ka khe accident ka i cia tua pan a khawl in ah, Italy sai an sai a sem. Italy an sai a sem. Tua ka sep zawh ciang sam sai ah. Cih dan hi kei zong. Tua le kum bangzah sung khawng a palaman na sem phot kian ta sam tai tua na kimuh mahmah. He. Kum thum, kum li dek suak ve maw. Kum li dek suak ve maw. Sat veve maw. He. Tua le sam sai pen bang dan a, bang ci ding a sam sai tua pen bang dan a ki thi tui kha ding a, ka theih nop khat a pen. Lai khawng a sam uk maw. Tua ciang a na tun ciang a bang hi le, sam uk bang hi le ciang sam a sem pai ding ci ni. Tua le hih na sam uk, na sam tawh na kizopna pen nang i uk maw, ahih kei leh mi in zong lawm le gual khawng i hong taihtuanna khawng tawh, tua dan a sam sai khawng a lut kha maw? Sam bel, kei mahmah zong sam khala nu uk ka hih ciang maw, kei zong khala deih ka hih ciang a, sam sai bel sem nuam. A yang kha sum tawm lua hih ciang a, kilut ngam lo ci ni maw. Ina, tua lo, tua ka gen dan a ka neu lai bel sam phek ci khawng mi sam khoikhoi bel uk. A yang kei talent ahi lam bel kei le kei zong kithei lo maw. Gift ahi lam tel lo. Ina, tua ciang ka lawmnu'n, na sia pom hi nong lut nop a le ci ni veina hong sap ciang maw. Mun khat pen bang sa hong ci ngei in tua lut lo. Cia ni veina ko kiang a kisam hong ci cia amah tua sem de le ci ina. Kha sum a tua mang bangbang leng kipan ning ei ci. Ina amau kiangah zong inn sap pah ina tua tengah kha sum tawm ta le 750 tua sam sem na kipan thei maw. Tua pen kum bangzah sung sem tua tengah? Kum khat sung sem. Kum khat sung sem. Tua le tua pen na sin kawm, bang a le na sep kawm hong sinsin saksak uh maw a tawmtawm a? He, a sawp dan, a nuh dan maw, cih dan ahi zong a, a mut dante zong a amau hong hilh suak ve maw. Tua khit ciang nang sinna ni hi sam met lam tawh kisai bang sinna? Sam met pen ken kum khat ka sep khit ciang a Penang ah sam met sin a pai maw. Tua tengah kha nga course khawng la ina tua tengah sam met va sin. A sum bang ngai le bangzah khawng bei dia tua lai hi le? Sum 9000 khawng bei maw. 9000. Tua pen tentan ci bek hi di ven maw? Tentan ci pen 650, 6500 kim ina. A ka nek man teng le ka inn sap tawh kha nga sung maw? Kha nga sung ka budget ka zat pen maw, 9000 khawng bei. Tua pen 2000 bangzah kim hi di ngai tua na sin pen? 2014, 15. Tua ding a bel 9000 pen tawm kei maw? Tawm lo, tawm vet lo. Tu lai tawh, tua tawh tehna ding a kum 10 bang a pai pial hi ta i ciam maw? Ngah nading baih lo. Suak ve maw tua lai a pen. Ken Mali ka tun cil a ka khasum mahmah zong 750 hi pah e. Tua tawh kum khat bang a kivei i ciang a. Tua lakah pen 50 pen man nei lua. 50 man tawh moh lei leng 10 zong bei thei lo. Bei thei lo ina. 700 bang bel ken ka u ap den in ka u in ka zat ding 50 ci dan a pia tua lo teng amah ap. Tua le, tua na tindan kahna khong hi leh hong support maw, ai ke nang le nang a na kah maw? Ken ka u pen ka khasum te ap in aman hong khawlsak ina. Tuate tawh kah suak ve maw. Nang khasum mah tawh suak ve maw, na u in hong khawlsak na tua na sum te mah tawh. Nang kah ke. Ok. Tua le tua kha nga na sin khit ciang a nang ko pai sai hong maw, ai ke le, bang ci ding ia. Mi kiang sem phot maw maw? Sensei a sem kik. Sensei a junior stylist tawh kipan maw. Ina, kum thum sung khawng mah sensei a sem kik. Ina senior stylist ka suah dong maw. Tua tangah sam met, kala, mali, sen maw. A song ci ni, lupang song. Sam la metsak nge la bawlsak ci dan. Hong pai peuhpeuh sem hi mai. Tua le kei ka zakna bang hi le nang nidang a bang ci ding hi Covid ma khawng a mah le hi sai nei ngei ci. Thei kai ciang a tua pen bang kum khawng kipan tua sai pen? Ka sai kipat pen 2017 bei kuan a kipan. Ina, KL a maw, ong nan do a. Ong nan do te sai mai a maw, tua tengah sai kawm ina, kha khat 2000 tawh kawm ina, tua tengah kum nih sung hong. Kum nih sung hong. Tua pen hi Covid hong piang hang a khawl suak zaw ve maw? He, Covid hong piang ciang customer lam nawn lo tua ciang, sai sap ding haksa tai maw, mi lang pai nawn lo banah operasi om nene KL pen. Ina, sam bang ka bawl ciang operasi om ei ci leh I customer te sam lu tawh taipih na deuh lo. Na le bu lam tai ding maw. Nge tai ding ci ei lau leng la amau lau zaw ka le ciang a. I lom te lunghimawh kei vo ci in a. Bangmah ci ken ci zel in a. Operation ci ciang i bek tawh kuah len lan sa om zel ci dan e haksa veve. License bel om in a a hiang sisi ying lut den mah. Si pente khong lut den in a, check den a cia baih lo. Banah tu ciang haksatna tampi kituak suak ve maw. Aircon kisia le la, eimah buai, aircon bawlte sam, ciang a lusawpna te khong kisia le zong sam ci dan. Tua banah seisa pen 2000 tak ai ciang a, 2000 pen ne da lo e maw. Tua bang ka u in, 2000 na ngah nading a, tua pen lubang zahiam khat na met kul in, tam bei veve i zong bel ong ci e maw. Ina, tua tengah ken nasem lai e, staff khat ta lai in maw, khat sempih loh ciang khat ci dan lai in a. I sang lap, i nasemte i khasum ding la kisam si, i sangsap la, i saisap la kisam si. Ai ciang a, a tawm pen, kakara pen ruling 7000, 8000 ong lut kei le pen zek cing lo maw. A yen pa lai ai ciang a. In tua bel, walk-in tam in a maw, ei mite bel hi lo, Kawlte, Banglate, Sente, Mali, Sabah cih khong zong pai in a. Zingsang nai 10 pan nitak nai 9 kikal bek tua kel kihong ai cia, tua sung bek mah, sun sung bek mi om. Nitak lam mi le mi om nawn lo ai cia. Sun sung deih taka i sep kul e. Cih dan. Ye. Tua le, hi sam lam tawh kisai bang hi le ding a ci dan a, nang bang in a tua sem to ta ciang. Tua le kum 2 zong na sepna sung ai le. Hi kho nong sia lian kei le bang ci a senpi hiam maw ding a ci na haksa bel haksa di ven maw ding a ci dan a. Inn sap bang hi le tua hun a, 2000 ci pen tawm lo e. 2000 hi na, a hun hun zong pen a mai cheng kan ta ta ci ni kei sung bang hi le a ho. Maw na han. Tua khong hi ne le, bang ci ding hi a senpi hiam maw tua lai tua sai Covid ma ciang bang e. Covid ma ciang senpi ma e. Tamzaw bang, UN card neite sa card nei lote bang vak zaw lai. Vak ngam zaw. Price om thei pahpah in maw. A hiang bel hi Kawlte ci khoi zong a, Sabah Sarawak cite khong le Sente ci khong pai in maw. Kalate khong ang pai in a, senpi lel, walk-in customer tam, regular sang maw, walk-in customer tam zaw. Tua le tun, Covid khit ciang bel, Covid sung bel bang bai zong a, hi, ahi ei bek hi lo mah le. Ei bek hi lo, a dangte khong zong pen bang ci ding hi a. A kikhawl mang ai ciang a maw. Tua le Covid khit ciang e le nang i a bang a le hi, sai khong mah le tu laitak, a diakin a tu laitak sok ve maw. Tu laitak mah hi sai lam tawh kisai koi dan in na rana maw koi dan a hi ci khat nong hom. Tuna hi le, ken inn ah hong in maw, inn bup lai in a khan khat pen saikhan ding a bawl. Saikhan ding a bawl in a, tua tengah bemban kipan to kik suak ve maw. Aircon khong a tat that, a tit tat in a ciang lusawpna cuk a thak khong nei maw, tuna khong in a kipan thak kik maw. In a, Topa Topa tawh, customer bel ka customer luite ang ho zong om. Tua ciang sensai ka sep lai pek a, ka sam ong bawlsak o ci a maw, ong samte zong ai maw. Ka regular customer hun khat om e. Regular customer bel nei pah maw ken. In tua tengin zong in a, ong a pi ci ni maw. Lom le gual zong a, i mipihte in a, ong zong in a, tawpna siam ong sate zong suak ve maw. Tua dan ten ong zong kik online pan ve zong a maw ka phone number kan kik ci dan hi na. Topa Topa tawh bel nisim a dam nak le sep ding om den. Hi Covid bang bel a dika hi ko ei ko pai sipuai nasemte a ding bang pen, hi mi tua i ci ciangin a, ei, ko pai sipuai sem lote pen a gensia hi kang in a, zong a neu mu in a hi kang in a. Ko pai sipuai nasemte pen, hi mi kiang nasemte sang a pen bang ci ding hi a. Buai om zaw maw, bang ci leh, mi kiang nasemte pen hi leh, pongman a sep uh hi na, ei pen tun i zian om e. Amau hi leh a zian om nawn lo, a zian om lo e. Kente na, en hi leh, i van khempeuh pen, lametna lian ve tak tawh, i zian hi na tawh pen, na i sep theih nawn lo i ciang a, tuate la sum suak thei lo, sum la kingah lo pen, leibat tawh bang tawh ki-om thei maw. Ina ka ciamna, hi nang a ding bang hi leh hi, Covid bang bel tampi tak bel na masuan na ngimna na tawh tampi tak bel susia kha thei ding ahi maw, tampi tak thih kha thei ding ahi maw. Nang i ngimna pawlkhat bang. Tua hoih taka khon thei sung bel en zong sum khol ci hi maw, sum khol in a, tua kihon theih nawn loh tak ciang. kum khat kum nih bang na kisem thei lo i ciang a, khua zong zong gai ta e. In sap khua bei. In bem mah tawh kipat kul in, pawlkhat a vak ngam zaw deuh ten submit khawng pai ciauciau ci dan. Teng khawng tawh na kisem thei lo cia tua dan na kinungta to ci ni maw, haksa bel haksa ba maw. Kihong khawng pah lo bang ci leh, mi zong income nei lo i ciang a, customer ding zong om lo pah e. Hia i mipite khawng mah ong senpih ciang a, khasum khawng hoih teng san lo cia ei zong kisenpih ci dan e cia maw. In, tua teng tawh, bang, lemto, lemto to mah so ve maw. Tun tua le hi inn a sai na hon pen, na hon kik zawh pen a sawt ta ia? Inn a sai ka hon kik zawh, lockdown a kipat suak ve maw. Lockdown a kipat, kipan kik maw. Kum nih bang mah phai to veve maw, kum nih kum thum. Tul, kum thum, kum li lek bang hi ta lo de maw. 2021, 22 pan kipan to pah. Tua le hi submit tawh kisai bang hi leh ken, tun bang nang bang, deng a cih dan a, kum 11 bang nang experience nei tua khit ciang a, na sep zawh kum, a masa bang na kipat cih dan a kum khat na sep khit ciang a pen kum, kha nga sin ci ni. Tua kha nga na sin khit ciangin le sen sai a, sem sai dang maw. Kum thum bang sem, kum thum bang sem, tua ciang a nang ko pai sai hong. Tua ciang a, lockdown teng tua tun kipan kik ciang. Tua le nang za, bang a experience tampi nei ci ni maw. Tua teng a pen tu ne le, hopsawnna khawng na nei hiam maw hi tintan a kipan ei mite sungah tua dan a, a sin nuamte khawng, nang tintan tomtom na nei hia ci khat zong. Tunglai a bel, ken bang ci dia. Kei pen a limlim a zong i sia ci dan e maw, sang sia ci dan khoi zong a. A hi lamlim bel wa tana lo e. Ka ciang a Kawlgam pan ka tasam kona zong, college zong ka nom lo e. A hi limlim lungduai lo. Ina. Kibang pian di maw ta le. Hi lam wa tana lo ka ciang maw, a yang a i bang ci dia, ong daw pom e maw, no hilh thei diam, tua dan ci dan ong kikan lan ciang a, ka hilh deih nai bawl le cih tawh, bawlsak in maw. Hilh toto suak ve. Tua i lockdown ma kei la sai ka hon a zong tentan let khan maw. Let khan in, ken bel cawng nya nya nuam lo, bang hang ci le, sipuai dan a, na ka sep ciang pen sipuai dan a ngaihsun ngei lo. Ina amau ken zong amau deih dan a bawlsak ding. Amau lungkim ding. Amau zong, lungkim na za a, a zaman le ka ni tha let khah tang pe ding. Ci dan a ngaihsun le ding ken sipuai dan a tuat ngei lo kai ciang a, hi tentan bang hi le let khan ding pen sawm pak lo maw. A yang lawm ten kan lan ciang a aw. Tua le hi mai kei kia bikin thei hi lo a mede, amau zong a nuntakpih theih khak le cia. Kei dan a mede, a kipat theih khak le ci ngimna ta maw. Tentan let khan in zong cawng nya se lo ina, a theite nong dawp ci dan hi ziau in. Ka kiphatsakna hi lo ina, hih zuahzuah nuam khol lo e maw cih ciang a, a deih ngaungau, a lunggulh ngaungau. Deihna a neite na hong hawm a le i hilh ciang zong nuam e, amau zong hanciam kei le ei zong kinuam e. Sawlsawl kei le a thau dah pian le ei zong, hong man leu bangmah pi hong suak kei le ei zong i min sia. Banah min zong he tua ciang ci dih ciang a e maw. Kei bang, min siat ci khong ai zong a mede tua dan lom sensitive kai ciang a kei bang bau bang lo dia na ka sep ciang sem tan, sem tangtang. Mi sam khong bawl leng zong e maw, bang a le gen bang kik lo ngiat ding a hihsak e. Tun sensai bang hi leh, ei customer hi lo lele maw, ei mi hi lo ina, i boss te customer hi ciang a, in bawl suk, hoih kia, hong pai kik, hoih kia, hong pai nawn lo hi ziau e. A hiang a, kiphit talu thei ci mai ne, sensai a, a hiang ei mi taktak ciang pen. Tua na bawl hoih kei le ma hong pai kik nawn lo ding. Tua hi ciang a, i, ta chet kho na chet bia ci dan a. Bawl suk pah ding ina, bawl kik nawn lo ding a, a hoih pah ding a. Ka hun piang ngiat ina, ni khat a bang hi leh, mi nih ta khong bel let khan. Ina, tua pen, hoih tak ma hisak, ka hun pia hoih tak a, metsak ngaungau ina, pia e. Tun sensai kho va met le mau, busy lua ina, hong hih mengmeng ina, mansak ziau e. Kei bang tua dan deih lo, kaih cia ken zong ka customer te ka metsak ciang, i bang ci phit talu ngei lo. Ina, hoih tak ma hisak ina, ni khat a ut zahzah let khan ngei lo, ken appointment tawh lai ina, bawlsak ci dan maw. Tua hang a zong, bang ci dia, sasai i khoi siam lo hang e. I customer ten, ong phawk uh ci ne, zuan tangtang uh maw. Nasep lam hanciam lo liang i cia customer te mah hopih ngei lo lo liang. Nasep focus lo i cia. Tam hopih lo lo ina hiang a ken pen nasepna tawh lak zaw e maw. Ka kam pen siam khol lo bana pau sunsun lai mi he thei ci dan i cia. Ken nang tawh na kiciang ken na siam hong sa peuhmah ngei. Sai bel. A siam lo a kikhangkhia hi mai. Sai siam hong sa ngei. Tua ciang a tua le tintan dong tua dan a mare a um a ba tong ka te lak a tulaitak ai ke sang ina tintan ta limlim pen bangzah bang om khen ta tam? Hi na hilh pan kipan maw? Ka hilh khempeuh maw? Pawlkhat bel US a len kuan, Aussie a len kuan ci ciang a kha khat khong sin uh e. Tua dan bel tam ngei ngai peuhmah. In tua lo hi tangah a om laite bang hi le sai hong khong zong bel om maw? In tua ciang a veka bang hi le pen 20 val in teh. 20 val dingin maw? A leng khin zong tampi om, ka regular customer te tamzaw leng khin ci dan. Ina i tulaitak bang hi le sagih khong nei. A ul lai zong bel om in a hiang kei a te pen le maw short course hi lo e. I sam ci pen maw, a kha ma i sin kia le kisiam lo e. Tun Sensang bang hi le a tawm pen amau kha sagih bang full package a hi e. Tua dan a i pai ngiat kia le kisiam ziau hi lo. I sep, i sep, i sep, i khutna le na damdam ang pai e maw. I pen tun sin ina kisiam nuam pah tua dan tawh. Tuni sin na zing ciang puah nuam pah. He, tua dan tawh kingah lo in maw. Experience i lak kul phot. Hi ka sep pen a mawkna hi kei, hi nidang te mi a tua dan ka tuah khak ciang tua dan ka sep ding hi cih dan a ngaihsun leng bel maw. A phutan suak ve manpha maw. Ok. Tua le hi sam met a kisai hi i thu dang i pai mai na. Numei bek maw ai kei pasal zong met sang maw? Sam maw? Pasal zong met. Pasal zong met maw? Kei bang hi le min bel, ken bel thei lo maw, min bel ci e, pasal sam met pen a tang sa zaw ci dan e maw. Nang numei zong a ta lo ci dan hi ta la mang muhna ci mai ne. Tua le hi teng a bang a thei num khat le om khat ding ci ni na. Sam met bang hi le a kigen thei le maw, sam met lu khat bang ciang bangzah bang la? Ken he, nidang ka zi nung in le bel pasal sam met te bang a met kia bekbek 15 la maw. In tun ciang bang ci kibuai e maw, kibuai ki busy ai ciang a. Kei zong la nung kum a pat ka dam loh teng tawh sam met ding te ka regular customer pen pasal te bang taisuah zel e. Bang ci contact kik zo nawn lo ina ka buai teng tawh hi to kei ciang a zong a na mahmah e maw. Ina tun bel ong ut lo la ong pai mai leu cin a 20 tawh la. 20 tawh nidang bel 15 bek la. Professional khat a ding a kum 10 bang ka experience hang ken tam la veva nuam tuan lo. Bang ci le tu mang hi le kei bang sia pawlkhat bang kal nih a khat vei tang pai uh e. Sam ong met ciatciat ci dan ai ciang a i zong ki ana e maw. Ina tam la ngam lo. Sensai zah langlang khong bek la ngam ci dan maw. Ciang a ei lam pana zong ding a ci dan a hi teng pen gambel i omna ai ciang mare. A dik a i customer te ei mi ai ciang a kihaksa tek ai ciang a. En zong kutu le ya wen le wa so e. Ei zong yelva ding. Amau zong kihuh thei ding maw, huh kawmna. Tabel thupi ei. Ina sam met bang hi sen te kiang maw tam le maw lo maw. Sam giat giat la, pawlkhat bang sam sagih ci dan maw. Tawm la vet kei maw ta, ya sam met te na. Ina thupi tua le thu dang i pai mai na, sam i manphatna tawm kong gen dih ve, gentehna a kepuai zia mare, gentehna. Tua le a diak a i mite bang tua sam khong puah puah kul lopi. I lutung a i si mare, tua sam khong puah, tua zah sum bei, tua da, tua dan kici ci na. Tua le sam i manphatna maw. Tua khat khong a puah huai zia maw, a kepuai zia. Mai. Sam limlim pen, i sam in mi lawm ci ne maw. Numei hi ta le, pasal hi ta le. I sam in i mel hong hoihsak tuam e, tal siam maw. I sam khong tol pian in kolh pian e, sam khong tawm pian le pen. Kei nung ci na ve kei. Na ve kilawm lo ci. Ci dan in a, i sam pen i mel zong sui maw, zong puahhuai. Tua ciang i sam zong pen bang ci dia, i pumpi tungah vitamin dat a kisam mah bang, i sam in zong vitamin dat kisam e maw. Tua ciang a, i nek bangbang pen i tha pai mah bang i sam ah zong pai. I sam sungah pen protein dat, fiber dat cih khong om e maw. Tua cianga i sam zong a healthy a cidam nadinga mare tui tampipi khong dawn i mut cimsak ci dan ai zonga maw. I sam pen i a kau gawp loh nading, a keu gawp, a mongte khong kat gawp loh nadinga mare hair treatment khong zang ding, i samte khong bangci le pongman pongten zo leng bang hoih maw. Steam zo ding. Tua le i sam pen supi kikin no suak kikin a, i sam pen weight nei e, weight nei ina keu nawn lo, keu nawn lo ina i sam pen healthy le sam khala na zu zong na bawl nop dan nan kibawl thei. Sam kisa khinsa pen kibawl thei, puak kik ding haksa lo ta. Tua cianga, tua ciang sianthona lamah bang hi le zong mare i sam pen samnelte bang hi le samnel loh nadinga scalp shampoo cih dan maw. I oily shampoo te khong zang ding ina. Tua le i lulel pen nelnena cih dan a lunget khong dawk seusau nawn lo ding e. Tua i lu zong siang le i nelnam nawn lo ina bangci te ei bang tu khawm e mare. Hiang i lu nam se le pen kiza e. Ei mahmah zong kisuak ta lo. I ci zong nop lo e. I lu khong siang le i ci dam tuam. Ci dan le cianga i lute khong zong i siansak ding mare, i sam khong zong i cidam nadinga mare, i lulei khong zong, lulei bang le hi tonic ci na maw. I sam put loh nading, i lulei a bul te e maw. A khauh, a strong nadinga, a put pahpah loh nadinga tonic cihte hoi zonga zang zel ding maw. Tua dan ahi deng. I sam pen tampi tak cidam maw. Kei bang hi le min a sam bawlbawl le cin kisa ngei, la kisa ngei lo mah hiam na lu e chet ci ang dong zel e maw. Tua mah le shampoo a hoihte mah zang zo leng i la namtui, i ci la dam. Ciang i pausi khong maw, hoih tak zang ding, samsarau khong maw, hoih tak zang in hi le maintain zo le i sam pen cidam mahmah bawl nop dan dan kibawl dei ci maw. Tua hom son nom ing e. Hi peuh mai tua gen a tong tak kei bang bel lap lang sam bang bel lang ha chan na. En ei khong ina thupi i sa kei a hi ven. I meeting khong a ka a kiban mane vai thupi mun thupi te a pen a sam na leng. Hi bawlung suite bang e. A sam ki dan pen na a na thupi dan mane khesa lo ina. Khang no khempeuh ve na ma sam me dan me mane. Tua dan hi na bang ci ding ia i gen na ba. Sam in pen vang zong pia ci ni. Sam pen. Tua ciang a, bang, mel zong hoih tuam. Mel zong hoih tuam. Kisa thei. Khat vei ciang a ka gen na, a mai kimu lo ina, a nung lam ba sam bang hoih setset le zong pen ciam ni ahi pong hang e. Smart ngiat. Smart ngiat le ciang hoih za, a gen tena a mel pen bang ci nga le hoih tuam sak zo sok ve maw, sam ina. Ina sam pen nakpi ta, gen tena sam pen bang za ta thupi hiam ci le sam bang met khial leng kivak ngam lo pai e. Sam met khial leng kivak ngam lo ta ciang a. Tun ciang sam met khial te zong ketit ci la le. Sam ketit a ci pong a bel vak ngam sam lo. Ina sam pen nakpi ta thupi. Hi mai. Anga ei mite na, ei mite na ei ci zel na kei pa kiban ci ni. Sum bei lel kici na a hiang a ding ngai ci dan i dam lohna khong zong ngaihsun taktak leng pen hi. A nengneng te thupi i sak loh te mah de. Tua te khong hi na. Nge te na na. I sam bang pen i ci dam na ding ngai ci mah de. Sam sawmna hoih mah tua hi leng pen. Bang ci tua i satpiate tawh i lu i sawp veve pen. I lu zong sawp, i pum zong sawp pen, ken te na kha khat a bung nih a bei leh. Kha khat a pen en i pum silna bek zang ding ina, kha khat ina tua ding a ci dan a, tua kha nih sung pen i pum silna mah zang ding bung khat pen. Ca a khat pen zong pen bang a lusawpna lei ding hi le zong a man zong kikim maimai thei ding e. Bang ci en khat vei ciang a i kisilna tawh i lu na leng sawp i ca tampi hong bei e. Tua veve pen ding a ci dan a ama mun tek a zang thei leng. Sam sawpna zong limtan zang ina kei bang Tun bang maw, kong behlap lo Sente bang hi leh e. Mau a kiphasak nop zong, a kiphasak thei mah ding ci pia leh ken bang ci leh mau kha sim a, mau sum a sang uh ciai zong a maw. A sam bawl na ding koih tangtang e, a sam khong pawng tin ngiat, pawng tin ngiat in ciang zong a tam mante, 150 ci lai zong a maw, 200 ci lai zong. Hih tangtang in a, tua pen shampoo lah a kawngsa a hoihte mah zang maw. Ciang a treatment khong zong a hoih zang. A sam uh namtui e, a sam uh ci vik zong tampi tak bei ta e. Zong namtui e maw, namtui ngiat uh e. A namsia a om tei sa mang Sente tamzaw peh maw, a kipuahna zong tawm bei lo. Tua mahmah zong i lungsim hong lamsang e na telsiam na. Bang ci dia ei le ei maw, manpha kisa. In tuate i lei nading, i deih le i lei nadia zong ei zong, bang ci dia. Nasep hanciam ding mah de. He, kihanciam pah. I duh i neih le kihanciam pah ci dan e maw. Deih i neih le, deih le na deih ei zong tua tang dia kihanciam pah e maw. Ci dan ina. Tuate pen khasum i san ciang zong i lei nading om pah kia le mah de, supbu lei dingin maw. Tua supbu ah koih tangtang. Ina 20, 30 ta zong kha khat in khual leng zong pen kha nih kha thum a bung nih bung thum a kilei zo lua e maw. Ci dan. Hi peuhmah hi, khatvei ciang en thupi dinga i gen pen gen kei thupi sak khol loh khat pen ei a dinga i cidamna dinga kipan mah de mun tawm ah a bang a le i kihawh suk a tona pen tua ina vang tampi hong pia cin. A dek a i mite bang pen tua dan ci leng khauh lo tam bel thei lo mun ka kong pai leng kithei mawk i ve nam tawh. I uk lo zia maw. Kizat den mai ai ciang a kei bang i sang naupangte hi ta le customer te hi ta le mah de advice e maw. I samsawp pen siang nai lo ai ciang maw. Samsawpna pen a tawm pen na khut dim nih khut dim thum kisam. Tua ai ciang a a siang nong en pen kisawp zo pahpah lo ai ciang mah de. Ina zong a lem kia le zong kha khat a khat vei bek samsai a visit ding maw. Visit dingin tusa zong a lu sawpsak in hi leng i lutang nat mahmah lai na leng zong samsia sam i lu sawpsak in a massage sak leng pen i lutang na bei e, i stress teng bei ina ciang i lu zong e maw siang pah ina maw tang sialsial pah e. Ina kimat nena cih dan om lo. Tua ciang a tua lampang zong mah de siangtho zo leng i lawmpate khawng zong lu khawng namnam nuam deuh de ci. Nam ding lam. No nei teng, no nei teng pau. Ci ciang a mah de i bawngte bang a lawmpate bang ai zong phamawh sa lo ai tam. Ciam ni na ci pong hi na a takpi a ci zo e kei bang maw. Tua pen mi ka kapna cih dan hi lo a mah de. I khantoh theih nading maw. I lu zong siang le i zui cidam i lukhamte khawng zong nam lo pah e. In kei siangtho pen ning tua ci pen ning sai ka hih man cih dan hi tuan lo ina a kuama tek i hanciam zo leng mah de. Kima i pa mate zong ina kuaman nuammawh ong sa lo ding maw. In ei mahmah zong ni khat ni nih lu sawp kei leng namsia kisa nuam kisa lo e. Tua ciang i lu khawng siang le i na vak i om nuam. I cidam tuam. Kei bang ka lutang khawng nat luat a ka hih nei nai ciang ka lu khawng sawp ina tua dan a hi leng pen ka cidam, ka lu vak tuam cih dan e maw. Tua ciang hi teng ka beh lam nuk khat sila la la hi bang a le a bei bang a le a kilaih thei lo ding ci ni. Gentehna ina a sa thu thei lo ding te pawl pen i pumpi tunga teng ai ve. Kisa thu thei lo ci ni, gentehna ina i lu kisa thu thei lo. I vunte sa thu thei lo. Tuate bek i kep zawk ding hi lai. Lam khat pana ngaihsun leng maw. I pumpi tunga i na khat khempeuh pen i kep ding hi na. A nge en tuate kem kep ding tuate pen a dam nading pen ki-awmawh lo zaw ina. Hi tenga ci ni, gentehna ina i kuang i keute i van i nate pen limtak kikem e. Nasepi tak kilam ina taktak hi gentehna ina. I pumpi kep inn le lo maw. Inn lo khawng bang khawng pen kikem zaw ina. A hianga i pumpi taktak hong dam kei hite pen mawk nang suak e. Tua cianga ding ai ci. Kei bang hi tenga ang gen mai le. Na khat ka cil ci ni lawmte ang cil hong ci ma, a man mah hi na hianga. Zangkung bang hi le kei zong ka mai khawng e tun bel khat vei bek ka thang pai kawp e cianga, Bangkok pana ka ciah le hua banga, skin care. Skin care hi na banga, ka tuna pen ml 150 pen ken check in ka koih ding hi na, a hianga tua lai pen Microsoft piat na hi na, airline teng kikhak e. Ai cianga ken check in ngah lo ai cianga ken ka van teng tawh banga check in ngah ina van ki-ap thei lo maw. Luggage ki-ap thei lo, ei hand carry tawh pai ding cia ka van teng tawh pai ina wa ta a tai uh cianga tua mu lian e ang paihsak lian e ma bang ka cianga pai. Tua pen hi teng pana zaval khawng ka lei cianga kei a dinga banga le tam tam man kei tai cianga ina ka gen na ba i 20, 30 man zong om e tua na pen cianga va sun cream ci khawng a zong ba ina kei bang i bang ci ding ia hih veve i kei hih lo ding. Hih veve pen a bei pai lo i ca hoih mah zang ding bang ci le a hoih lo khat zang ding ina sele i ci sa sele pen tua pen sa thu thei nawn lo e. Tua cianga pen mai khawng i bawl a hi le zong a hi ziau sang ina kei bang ka gen cen a sin tangtangte pen maw gentehna na a mu ziau ten bele gentehna kibang sa ding e. A nga bang bang mo pawi a bang huk bang dana hi tua sunga pen theory kisin e. Amah i theory pen thupi masa pen. Tu mang i le ken tun bangci dia sam khawng ahi zong a ka hilh ciang maw. Mitmul khawng ka hilh ciang pen theory hilh masa. Ei zong a theory deih mah a sensang kikah e maw. A theory thupi masa pen e. Tun hi sam tawh kisai, hi sam, na sam healthy, na sam sungah mare lei a bangzah maw. I dal bangzah om cih khawng thei lo ding. Ciang, i vun thu kisin a ciang a na vun sungah dal bangzah om, bang lei a bangzah om mare, epidermis lei a, dermis lei a, tuamtuam om, tuate khawng zong i theih masak kul e. Tua khit ciang i skin type i theih kul maw. Tua teng i theih khit tak ciang bek a i mai tawh kituak ding skin care kilei thei pan e. Tua ciang skin care zong i lei ciang na cih dan a, bangci dia, license nei mare. I bang a le cosmetic maimai ahi lo a mare. License neite mah zang leng, i maipual bang cici zong ong om lo banah, i skin type tawh a kituak naknak i lei theih nak a le, kituak lo cih bang om lo. Tua ciangah tua i kituah theih nading bel hun bel la phot e. Bang ci le i vun sensitive maw sensitive lo, tua dan tawh i zon kul e maw. Tua dan te lih la phot ding inah i theih tak ciangah lei leng bel kituak lo cih bang om lo. Tua ciangah tua zong i miten pen a tam man luai lo maw, tua teng namtam lua, namtam lua ci, namtam mah e. A hiang takha dia lei ding kici hi lo maw. A dikah maiphiatna maw tuna lei masa phot ding. Tua pen ka cih dan a subu a sum khol ding kha khat a 20, 30 khol ding. Made. Tate kha li kha nga pha to le nang a full a bang lei zo phial ta e. Ta pen bei pah lo hi lai. A bei ong kibang lo ding. A bei ong kibang lo le ciang khat a bei ciang khat pen refill kik ding. Cih dan. Hi e, skin care lam le zang pawlkhat ten nang na skin care sum tam bei ngiat lo de tua dan ci thei e maw. E zong takha de a i lei hi lo e made. Ina tua dan a khat lei phot. Sum a senpi ciang i sap pen lei cih dan a maw. Hi toto. Tua ciang hi teng a bang hi le, ka vet lam zumzel ciang ina. Kha vet ciang a sum zong zong ding hi mah ina. I cidam nading zong pen, i sum i zat ding zong thupi gige maw. I zat ngam ding. Bang ci le dam kei leng na kisem zo lo i ciang maw. Kei bang tua pen, kei zong kei a ding a thupi mahmah maw. Ina. Kei bang, khat dang vet lam leng makeup le skin care ka khen theihna kum 2 pha pan. Thei lo ni nang a pen. Numeite kizem ina van lei den ci den ai cia tua pen. A bang hite kihoihsak a ci den e. Bang kizemzem nai vua ci. Tua ciang a, hi teng bang zong gen le zong ha ta sim zen cina. 22 kum a Singapore gamdang ka thuat cilcil Singapore va pai ina. Singapore vanleng kuan pana pen thung sit dikdek e. Ka va lai dong kimai ve thung sit ina. Thung sit sit, thung sit sit ina, Pasian thupha tawh kidawngdawng thei cia lem cia ni. A hiang a ka mante en kik ina ka ngaihsutsut bang a thung sit sit lai, sai sa tan kim na pi na. Ka ngaihsut ciang a pen, ka mai pen tawta min luai cia na tua pen. Bang ci le ka gen nopna i mai pen e, a vom sang a keu e. Dry lua maw, keu lua. Hydrating lua, dehydration. Keu lua i ciang a pen i mai pen e mi khong tawh man kizan mun khat pen i keu hi limlim ei pen. Keu. Gentehna mi vomte bang pen ci vom tawh kisai vet lo. Mi vomte vom a mat a sau huai e. E a pen a keu, a hi ci pi a keu ina. Tua pana kei zong cia. Tua pana en ina min nong san kem ba gen gen ai ciang a. Tua pana kei zong kei bel na um pakpak lo pawl ka ciang a. Lila phot. Lila phot ina. Research bawl ina, Google a pai ina, benefit of sun cream maw bania. Tua dan a en. Kei ciang a, oh. I mai a ham melna. I mai a ham melna pen i kum tawh kisai lo ina. Bang ci ding a le. I ni pana direct a maw i mai vun a kap ciang a pen za ah 90 bang pen gentehna na i kum 50 tawh a kituak a i tek ding i mai sa vun puak pen i kum tawh kisai lo zaw ina i tek mel puak pen ni pana hong kap ciang a a kitek hi ci. Tua ngaihsut ciang a hi sai gamdangte bang kum 60, kum 60 bang phai na ei lam a kum 30 te khong tawh kibang e. Tua mana hi gen ngei ding hi ci, tua cu kan toto ina. Makeup pen mopawi khong ciang mede. Skin care khong zat khit uh ciang a behlapna uh. Ina, a hiang a skin care ci pen i ci i sa pen kepna. Ina, a meaning zong tua na hi na, en tel ngei lo e. Skin care hi limlim, i ci i sa, bang a le kin bawl. Ina, thengna maw. Thengna. Tua pana bang kei bang Yangon bang a, hi lam te khong tawh kigen zana. Ka mai bawl zelna bang tun bel bawl, ciah leng bawl den e, khat vei ta. Khat vei ciang khat nih vei ta ina. Bawl veve, Zong a hoih vet a bawl nuam e. A min nei te kiang mah bawl nuam. Bang ci leh i maivun pen a kilaih thei lo e. Bawl khin le cin. Gentehna sum cil nuam lo in a tawm man khat i pen tua zatu i na hoih kei le pen i mai a sia ding hi ziau e. Sia, sia. Tua ci a hoih veve zang tua ding mah. Tu tente khong mah ung thread in i mai sensitive e. Tua ci kei bang hi te nga ong en te bang nga kei bang in a makeup khong advice ong pen ding hi leng ha hi skin care khong bang hi le. Na nu ding na theih kei le kei zong in a na ci na sa na kep nop le pen nang le nang in na hih theih kei le mare. Khat peuhpeuh lawmten tawh hoih e ong cih sang in a hih ding a ci ya u Hau Dim te dan a mare hih skin care lam tawh kisai mai lam tawh kisai tintan kah ngiat te le theory thei te bang hi le sam lam khong zong mare. Tua amau kiang va pai ding e va tai pin ding in a. Kei tua nan tua nan ci ding amau zong ong advice lel ding e. In a gentehna amau kiang sam bawl ding in a i sam bawl kong khong va dong ding e. Dong ding e kei pen tua nan tua nan tua nan hi veng aw ci. Tua pen bang ci le a thuman tak a i pai pen e i puah kik kik kul nawn lo e. In a khat vei ciang a a siat khit ciang a pen i puahna sum tam bei zaw e. Tam bei zaw. In a a siat ma kakuai ding thupi masa maw. Thupi lua. In a guitar sin ten nong guitar sia ten nong ci e. A siam nai lo vet hi leng nuam ci e. A lak lo. A lak lo te pen haksa lua ci. Tua ciang a i mai pen puah khin ta la hoih lo. Tua pen i puahsak kik ding pen haksa ta maw a dam kik phot lai e. Tua pen hoih ziau thei lo e. Tua a natna teng i puah khit ciang a ei dih khat kithun thei pan lai ding ci a i hun zong i sum zong tam bei ci ni. Tua ciang a bang kei bang hi teng a a tam zaw bang ei mi sung a bang hi Thai khong pan a ci ni. I kizemna tuamtuam product tuamtuam zang in a tua pen i gensiatna lun a tua te khong i zat peuhmah le i mai pen themcik hong hoih mah inteh. A yang in a hun khat ciang in a side effect hong om ngeingei ding in a tua side effect su cu pen hong om ngeingei le tua pen bangci puah bang ci le skin care khong zong Taiwan te pen a piang mah bang a a puah nading om pai e. Tua i treat na kik ning mah de hi piang hi a piang le hi tawh hi a piang le hi tawh ciau mai ciau ma. Tua bel ken hong thupi sa ing ei. Tua ciang kuppih tawh hong gawp kha ing ei. Kei zong ka upna sawt nai lo ahi lam. Ina tua pan a zong 2019, 20 khong ka mai pen tu ka mai in leng tua lai pen moi zaw lai kei ve ka mai tun kikhai pen tua hoih lua hi lai ka mai. Tua lai pen min maw pute hong ci e, kum 30 val hong ci, tua pen lawmte bang hong ci maw. Tua pan a skin care kei bang ka u ten bang nang i zat le ka u i zat zong kibang na a hoih bek deh. Tua ciang a bang a le saita pai den kei maw. Tua dan tua dan hong cin ne val hong sa lua tun bang val hong sa lua. Ina a yang ken tua manphatna thei ta e. Tua pan kipat khual ka zin ding ciang maw, gam dang kong zin ding ciang a pen zing ciang ai kei thai ciang zin ding hi leng kei tua mai skin care na pai na mai pawn tin bek pen Kawlgam a ding a mun dang a pai 7,000, 8,000 man zong om e. Tua teng a pen 50,000 val e. Tam man lua. A bang ci le tua teng bang hi teng a bang a man zong ong in zel thei na. Minta Situ Mawng i a zi te hi na maw. Tua hi na amau bel tak ke a sen nei tak a bawl ai ciang a tua pen bang ci ding a le a sum zong tam bei mah napi na lim tak a hong thut e. Kei bang tua pen lungkim ngeungau e tua pen. Saya hi zong bel hoih maw. Sum nei zo leng meh kha sim bawl zo bel hoih a hiang. Ei ma personal a mah de i follow up ding kisam zo maw. Saya bel pai kei ni cihna hi kei mah de saya pai zo lo te a ding a inn pan a step by step hi zo leng bel hoih maw. Wa te meh online pan dong zel mah hiang kei man ngei lo kai ciang a e maw. Kuamah peuh dong man lo. Inn sai khong ang pai te bel sam bawl kom kikuppih thei sa deuh. Cih dan hi. Mailam ah zong bel hi lam tawh kisai bang hi leh mailam ah i hun khawm in a hawm san zo hi leng bel ei mite bang khat vei ciang a i neih lo sang i theih lo in ah hong buaisak zel e ciang maw. I theih lo mah hong hi zel e. Theih lo in ah kizem napi in i kizemna na man lo i ciang kisia. Ci khong mah de. Tua pen ken dena personal skin care a kipan mah de mi ei tawm a pawi kah ding ciang a ei lei kizep ziau theih ding. Khualzin ciang a bang teng pua ziau ding. Ci khong mah de. Tua te khong zong bel thupi peuhmah hi. In ah tua le i a ding a i gen teng bang gen leng kei bang na nasep teng ka muh ciang a pen ei mi sungah refugee khat i hihna tungtawn a pen hih Malaysia khong ah sai hong mah de. Tuma kum 4 kum 5 lai pek hi ta i ciang maw. Sai hong bang hi leh tua pen tua kum 5 pek hi lua ding kum 6 khong hi lai ding ei maw. Tua pek a na hih zong pen kei hong thupi sang in ah tua khit ciang in ah mailam ah zong gentehna in ah hih sam lam khong ahi zong in ah ong khang thakte maw, ong khangto thakte khawng ahi zongin ah, nang koi dan advice na pia nuam maw, gentehna in ah, mipi ahi zongin ah, tua ciangin ah hih samlam khawng a ukte bang e, gentehna gam thumna leng dingte ahi zongin ah, hih khatvei ciang a na khat i siam pen i tel mah leng lem e, theih zeuh pen, mi i puah zeuh pen hoih ziau mah e. Ahi hang a, hih pen mi kim a, mun kim a kizang thei nawn lo e. Ahi a theory khat pen mi muhna pan a deng i gen zom leng hoih lo tawh kibang mah e. Hi ziau ci, ahi hang a hi ziau peuhmah lo. Hih pen bang hang ka nu ong gen thei e. Hih pen bang hang ken nu. Hih pen a hang om e. Tuni a pen hoih ai ci ka zem hi lian e. Tua ciang tuate a kipan pen nang ei a ong khang thak dingte kiangah nang advice na om le tua nong gensak lai le cin. Hih bang i le a khatna bel, tu ta dih bang i le mare. Nidang lai a Malay a om luite sang maw. Tua ong khang thak ten pen Malay ong tung thakte bang a lah pian lam pen ong ut peuhmah uh in a kei bang kei personal a bang na angtang e. Bang ci le nidang ko lai khong pen samsia sem nuam kitam lo, khasum la tawm in a, a hih nuam kitam lo maw. En ciang lawmten uk lo ci pah phot e maw. Tua ciang a, tun tua khang thak paite bang hi le ong uk in a samsai lam a lah pian lam ong sem ziahziah uh in a, tua zong angtang in a, tua ciang i bang a le i haksatna om lo hi lo e maw, lungke mah ding e. I zong i kipat cil a haksa lo hi lo, a kikap thei zel mah e maw, haksa mah e maw. Ahi hang a i lungsim ah pen a khatna pen siamnopna lungsim nei ding. Vision sang pipi nei ding. Vision sang pipi i neih kei a le a bawl thei ciang khong na ut le bangmah tan tung lo ding. Professional ut ngiat ding. Nang mai a a tai a siam mahmah na ta theite sang a siam zo ut lai ding e nang. Tua dan ut ding maw. Tua hi le i ahi ciang khat kitung zo pan e. I na sem thei ciang ding a na sin peuhmah le pen bangmah tan kitung lo. Tua hi ciang a i vision sangpi nei ding. Siamnop ngiat ding, siamnopna lungsim nei ngiat ding, na khat limlim i sin ciang maw. I tun bang hi le, a lah pian lam bang hi le nasep dangte ka gensiatna cih dan hi lo maw. A lah pian lam pen sum pen tam lut mahmah hi ve. Mi muhna pan a lut lo ding khawng tawh zong kibang thei, mi muhna pan zong hi lo kha dei. Ahi hang ei pen i uk ai ciah en thupi sa e, a semte zong thupi kisa e maw. Tua ciang zong sum pen ko bang ka nidang ka sep lai ka ta theite bang hi le amau i kupai family sai ai ciang a, tua pen a lut zahzah amau a, sai khakpi hak ka le zong amau thu a lut khempeuh amau a ciah amau bang kum khat a sai hon sungah pen i residency condo hoih mahmah khan khat teng nih man Malay sum lei zo pah e. Mawtaw khong zong lei zo pah cih dan e. Ina, ka cih nopna in kei hau pai maw, hing ka cihna hi lo maw. Ahi hang a i a lah pian sai pen maw. Sum tam mahmah tun pasal khat in a an sai ah deih taka meh kang e. Meh kang in a kholsa luang keh tawm pen 4000 bang a ci mai ne, 5000 bang a tam pen ci mai ne. Ahi hang a, a lah pian sai a sem len 4000, 5000 pen kal khat a kingah e. Tua ciang a, sum tam zaw ka genna maw. Khangnote ken mang deihsak e. I kei bang hi leh, tan 10 ciang bek kikah in a Malay tun ciang la sangman kisom zo nawn lo, kei bel lai uk e, a thu a bel lai uk in a hiang. A chin in piak loh ciang a na mah i sep loh phamawh. Na i sep loh, na i sep nop tak, na sem nuam in a, i sep ciang a la, i ui ta tai ci khong tawh kuamah tan a kipha ding hi lo. Min zong bangmah hong sim lo lo lel dia ei, min hong sim khong i sak hang maw, ka cih ciang thu hong kisim lo cihna hi lo in a, ahi hang a nasep hoih nei leng pen min zong hong sim mawk ngam lo zaw deuh, tua ciang gong kinei zaw maw. In a min uh e kitai lo ci ni. In a ciang mi khong i khutsiam nei in a hi leng mi zong mai bekbek mai e det ke cih ko lo, ei khe tungah ei kiding zo. Tua hi ciang a, pilna sin tun Sente bang in a pilna sinte, amau high school ciang kai in a, a lemnot kei vua le amau sam lam a tai e. Sam lam a, sam lam ahi zong a hi bangci sipuai lam a tai. He, sam lam a tai tun mang, kei bang ka sin lai pen ka kipat a kum 23 kai ve. Yang a ka senior te pen kum 20. Mau kum 3 mang na man khin ta e maw, siam mahmah ta. Tua ciang a, aw, kei kipan hak dek kai ve maw ci vel kiphawk e. In a, ahi hang a 23 a ka kipatna leng pen kum 27, kum 26 ka phak a ken kopai sipuai nei zo ta e. Ta pen hi a short period sungah bang hang tua dan a khangto ka hiam ci le ken na ka sep ciang hanciam maw. Theih sawm ngiat, Ka theih kei le zong haksa mah e, i lungkia mah e, a hiang a hanciam tentan in a, siam nuam ngiat i ciang a, mah le ei zong i haksat ciang a, no kia sai hong thei, keu cia kei zong ni khat ni ciang sai hong thei hi hong e cih lungsim pua in a, tua tua hanciam to e maw. In a ci nop nan, tun Sungai Wang sung khawng a sen stylist pasalte khawng mang ken dong zel en, kum bangzah, 21. Na samsai sep zawh kum bangzah, kum 7 kum 8 ci e. Lawmte 21 a phak ma stylist piang ta hau hi ta e maw. Ka ci nop nan hau pah zawhzawh cihna zong ke, na sep hoih gina mahmah khat nei hi ziau e maw, khuasiam mahmah khat nei. Tua ciang a, pilna i neih kei a le, bangci dia, lai lamah i ta zawh kei a le zong mah le, khuasiam khat nei sawm hamtang leng, numeite bang le, khantawna ken ci den e maw, sangna bangte ta le zong hia, tanau mel de, nona khantawna mi na sem nuam maw, ci pah e maw. Khantawna no wi ta tai tai nuam maw, wi ta tai bangmah khangto sak lo ni, wi ta tai le nuam mah e. Ei buai om lo pi e, hia, customer service mah le, meh puak, hem zel. A hiang a ei le ei kupai bangci dia, ngaihsutna tuia khaw maw, hanciamna i zong a, ei le ei kidelh, ei le ei kitodelhna bangmah om lo, i khuak kizang lo ci ne. Tape en i thadah e maw, supervisor khawng kikhan le i thadah bang. Sayan teng sit ding mah le, meh van kisam teng sit ding. I thadah e tua position kideih lo mai e maw. Tua cia, tua ci lo ding in a mah le. Ei khe tungah i din zawh nading hanciam leng kei bang, khangnote maw, khangthak dingte zong a maw. A lah pian lam, nasep dangdang ci kei ni numeite, mah le puankhui bang a zong a tuamtuam om mah e maw, hiang a lah pian lam a, sum tam mahmah ahihna kei bang gen nuam e maw. I hau pah zawhzawh kei zong a, pen a tawntung a en sum income om den e. A tawm a tam mi lo sum kinei den. Sum hong lut, nasep zawh nak le, na ci a dam nak le, sum in hong zuan den e. Tua ciang a, khutcin ahi zong mah le. Tua bang ei mi sungah bang hi leh, khutcin khawng pen khesa zo nai lo ci ni maw. Kilohsa zo nai lo. Hiang kei bang hi leh, hi ci ni tawh ket ciang, US khawng, Aussie khawng hi ta la zong mah le, Malaysia bang, Kawlgam ahi zong ket ciang pen, ei mite pen, samlam le, hih mitkhumul ciang ci khawng kitung pan e. Mitmul tuh ciang khawng kitung. Khutcin pen ei, nisim a nam a loh ciang sem i ciang a, khutcin lam tawh zah pia kisem ngen sa lo nai lo ci ni maw. Tun samse sem zong tampi om. Tua ciang a i lungke lo a maw, sem suak te ta a, kupai sipuai neih sawm ngiat ding. Ciang, a hi tan ciang sem sai a sem ding maw. Mi na zong sem kei ni ci nai kei, amau chance ong piak le bel mah de. Tathi te khut nuai a sem bel nop mai. 3000, 3000, 4000 pe mau e maw, i sepna le, assistant commission om, stylist commission om, percentage a kine e maw. Om mah e, nuam mah e zong, bangmah i buai kul lo customer service a. A hiang a, a senpi lohna khat ah, nang pen chance nei lo e, nang sai hi lo e. Sep theih sep mawh na sep sa mang a, na sep khak lo zong om e, gentehna sampam ci khawng zong a, color mix khawng zong a, khatkhatte bang a pia om sa mang, khatkhatte mix sak lo e. Nangmah kupai sipuai na kipat ciang a, nangmah in dila to, nangmah in sem to. Tua ciang a, kei zong, kei le kei confident nei pah zong hi tuan lo e maw. Kei zong confident a nei hak pawl mah hi na, a hiang a, bangci dia. Pawlkhat la nei lo liang kisa siam vet lo hong to pah lel. Mi teng bawlsia, a sam khawng bawlsia gawp to lel a hiang. Ok, tua beh experience ci ziau lel amau beh hanciam to ve, tu mang ka sang la bangte, khatkhatte bang sai hong ngai ve. Amau veng khawng maw. A hiang kei kiangah ngap det uh e. A theih nopte ung sin beh to. Amau a sinna lui va pen, ei Kawlgam mite khawng mah hi na. Technique formula om lo ai ciang a, mi la hilh sawn thei lo uh banah, sam koi ci dang koi ci ding thei nawn ta lo. Tua ciang a kei kiangah technique formula ang la kei koi ci dan e. Samsiatna khat nei le zong koi ci a treat kei ding zong thei lo. He, thei lo. Tua ciang sam met ciang amah a kimawk met hi lo, formula om e. Degree tua zah, mah le, 90 degree, 65 degree, 45 degree ci dan. A kitai ngiat ai ciang a tua pen, sam a deih dandan uh met thei lo hi ta. Mi khat in hih dan hong metsak o ci leh amah formula nei lo hi ciang tua tungtawn a, a basic om lo hi ciang a met thei lo. Tua hi ciang a formula pen kisam mahmah maw, sam metna tua hi ciang a, i tun mel damdam a, pawlkhatte bel, ei mi ciang a ong muang pha lo zong om e maw. A hiang a, i sen khempeuh zong a siam hi lo, sente zong siam lo tuan lo, ei zah hi tuan lo e. Ina, tua ciang a, bang a le, tua dan a sin uh ciang a, ei mite, ei hi, ei mi Kawlgam mite maw, ei mi ahi lo te kiang khawng e, pawlkhatte melpi muh thei maw, ei mite sang. Ina a sin uh ciang, a deih zah ngah lo pah e. Tua ciang a, Va sin un a bangmah pi suak lo hi ciang kei kiang tai kik cih dan tam peuhmah e. Tua hi ciang a, i sum pen a kizom tua maw, nong dotna pan i sum pen a mawk bei lo dia mede i sin ciang zong maw. Ei mahmah lam pan a active in tun mang in le Sensang ka gen dan a Sensang a i sin ciang pen sum takha dia kipia pah i ciang a ni sum pen a mawk bei lo dia na hanciam kul ta e. Kei bang e le nidang ei mite pen a bat ang sinsak o. Tua zang basak o ci dan tam den e maw. A bat doi le amau hanciam za hanciam lo e. Tun Sensai bang kei bang sum ka piak khin a le, na deih zah na sin kei a le nang a sum hi ta e. Tua ciang i hanciam lo phamawh ta e, sum hi piak ka hi ven. Tua ciang kei bang Sensai sin dan pen tua ka gen dan a, ei le kito delh kul, i theih kei siamahte sam ding, siasiate sam ding in a, dot det kul. Tua ciang hih sang sungah kua siam pen made, experience kum bangzah nei khin, kua siam pen kan ding. Tua ciang a i siasiamahte tawh zong kikhen ni sawm ding. Amau tung pan a nang bang pilna la thei ding. Tua zong i theih kul lai maw, tua hi le i sum pen mawk bei ngei lo, Sensang a na sin zong a na theih ding teng thei ding maw. Tua khat zong ei mite bang tun tua hi ko sinna Sensang khong ang sin e. Sin in a i skin care khong a zong a bang an sin in a, a hiang a Mangpau la thei cian lo ai ciang a haksa cin a, khawl ziau e. A sum mu 4000, 5000 mawk piak e. Keimah pa mai sa lua e. Mang ci le pau na theih cian kei a le pen ama i secret taktak, ama i bang ci dia, a lu a cia pen nang tel zo lo e. A thuthuk lian pen. I gentehna i ko bang hi le mitmu sin bang hi le tun mitmu bang hi le kisuai ziau ung hilh thei mau a hiang na suai khit ciang tu le bang i teng vom bek bak, tu le bang i teng vom lo made. A technique ko mek koi dan a hih ding, koi hanan i khut hih ding ci dan ai zong a made. A neng a tawh i lih la kul e. Tua ciang a i Sensai kah lai ding te zong made. I sin ciang a i sum mawk bei lo dia maw. Sang sungah kua siam pen ci kong kan masa pot dia maw. Tuate nang ma et pah ding e. Tun ei mite pen, ei mite zong hi kei na khenkhatte pen e maw. Sum khong piak hi ciang a, in sum pia khin ta ina. Amau pen leh mai et kik leng ut dan a om e maw. Sensang ko tua dan kingah ve lo en sum i piak khin a le i siamahte yen ni. Active nia de. Nia ti cia ci ho tangtang e maw ina. Kei tua ci kei senpi lo. Nung hu thei dia. Ci a made hoih taka. Hoih tak kizom siam e maw. In tua kha zong ken advice pe nuam maw. Ina, i tua ciang a hun uh a mawk bei sak loh ding zong deih maw. Tun khatte pen ong sin nuam ina, off day lem lo na sem sum kisam ai ciang a ci maw. Kua kua kiang a na sin zong made, na sin nop pen pen pen, na off day ciang zong sin thei maw. In tun a tamzaw pen kei hi dan a customer te ta le sana bangte tung pan ka et ciang pen nungak sang pen nupi sate hanciam zaw e. Bang haksatna phu ta made. Haksatna baih lo lam tel tai ciang a, tate sang kah kal ong tai kenken, tate sang dawn kik ci dan ai zong a ong pai ciatciat e. Tun nungakte pen kum 24 khoi phak e kipicin sawm lo. Mite 20 a phak mah a professional ta e, tua khat zong i etteh ding ken deih e maw. I bang hang ci leh, amau nupite ciang a ong hah kat kan kan i nungakte ciang off day ciang amau pen pawlkhat khenkhat pen vak e. Lawmte tawh kicheng made, pai nading om. Pai kei un ci nai lo, pai zel mah ding e maw. Lawm hih mah ding a hiang sum zong khol ding made. Tun pilna khat na sin nop a leh, kha khat a na sum pen 2000 ci mai aw. Sawm a khat khen ding made, mission ai zong an par khen ngiat ding maw. Tua na khen khit ciang inn lam na khak ding leh a dang teng khak ding na ngah ding a tawm pen 500 pen cian hamtang ding. Tua na 500 lak pan a a tawm pen 200, 300 ai zong a made sup bua koih den ngiat ding. Tua pen kum khat a cin ciang a nang na sin nop pen pen sin zo nai ve. Tua pen nang kivakpih thei e. Tua na nasep pen sum nei lo na ciang nasep loh phamawh phot e na kivak na ding. Tua pen na sum khol pen tua 3000, 4000 phak ciang a nang pen na sin nop khat tawh sin ding. Tua ciang na nasep laih thei. Na ut pen sin thei. Tua ciang a i sum i neih loh zong hi na, tua nasepna pen sem phot ding. Sum khol phot ding. Na sum a senpi ciang a na sin nop pen sin lian ding. Tua na sin pen na kivakpih nading na lunghimawh leh na sin laitak a hanciam pah ding. Kei tawh kivak ding ka ciang, kei tawh kivak zo kei leng made cia lungkia lo ding na, ei mite, ei mi dong ci zel ni na. Ka sang naupangte ci ni, ei mi lo sang naupang khat khatte maw. I bang a le Sam lam pen e maw, a nupi nya hi na, nasep hi napin, haksa ci ding hi a. Ni kiding thabai ciang sam mut e maw, khut kham mahmah e. Kha kha ten a baih ding sa ina, ong sin leu pen. A khut kham sa lua, sam mutna ta a lungkia. A ul lua kisa a nu, a lawmpa tawh bang, a nupa bang ci dan a maw, nupa tawh bang pai kei, nong gen kei ve maw. Ong sin taktak ciah khet tui e. Ba, upmawhna sang na haksa zo e. Sam bawl pen tua ciang a, lungkhong kivat thei ci dan e maw. Om ina. Tua teng hi lo dia kong pen a. Gen ni le tampi om lai. Ba bang ci le i ding a tua na ci dan a khangnote pen a diak a, kei sang dan ci ni maw. Gen na tong tua na kei zong ka beh lam na ba bang hiam ci le. A diak a khangnote pen khut siam khat nei hamtang ding uh. Maw, a diak a numeite bang hi le. Kei bang zong ci ka sanggamte khawng ci zel ina. Numei ni hiang pasalte pen nambat khat a no zong sep theihna nei nai ciang ua. Pasalte belh sawm lo photphot ding. Belh lo ding hi lo. Ei khe tunga din sawm photphot ding. Din sawm ding. Pasal nei ciang a nang khe tunga din kul lo a na nuntakte hoih penpen. Ayan nang zong kiging ding mah, kigin hun nei a nang zong. Tua ciang nang khut siam khat bek pen mo keng a nei hamtang ding. Tua le i na masuante mah le na mai zong mial lo pah ding. Mai ngal zo pah ding. Nang le nang sum zong thei ta na ciang a, nang khe tunga ding hi ta na ciang mah le i bang ci dia. Nopsa zo ding suak ve mah le na mai ngal zo ding. Tun gentehna tek ten bang ci le zong pen. Nang bang khut siam nei khin ta, yang nang sem lo. A sem nawn lo bek. Aya, amau bek a kigenna. Amah bel khut siam a nei na, tua sep kul lo ci a sem lo, ci ding e namtui mahmah e. A nga nang khut siam nei lo de, thadah a yong ci le le man lian ding e. Yong ci thei ci ni, a tamzaw bang tua da kicong hi de nai ciang a. Ina kei bang zong khut siam khat hamtang a tawm penpen puan bek. Khui thei bek. Khui thei ding. Khut siam khat limlim nei ding ina. Tua hi le pen a thupi ina. Sum tampi na nei sang a, ko ka podcast mang ka gen, i gen thei zal sin ana. Sum tampi na nei sang a khangno lai na ma siamna tampi nei sawm in. Tua ciang sum pen pah mai sa lo ding. Tua ciang a hi pen khut siamna a bei ngei lo ding ai ciang a, cin bawlna ai sang ina, sam bawlna te pen tam man hi, tam man. Bang ci le hi pan tam kingah kek e. Tua na khat peuhpeuh na siam sawm a na uk ahi nak le pen na et gige dia kei bang kong deihsak pen. A bei zah en lo ding ina, na ngah kik zah en masa ding. Ngah kik ding zah en ding tua teng a. Hi zah deih kai ciang, hi zah piak kua hiam ci pai ding ina. I future investment e maw. Na mai lam a ding. I nuntakna ding maw. Kei mang 10,000 yen kai ve maw. 10,000 ka yen pen ken nuntakpih zo e. Tua pen i ka nuntakpih zo kei zong a pen ka sin man pen mawkna lo bang ken zang thei e. A kizatna om teitei. Siamna khat na sinna le pen maw kizatna om lo cih bang om lo. Kizatna om teitei. Tua hi na bel a, tua ciang a tawpna khat hong dong nuam lai hang ina bang hiam cih leh. Hi kupai nasep le maw, a pualam a nasep pen ding a, a dik a khangnote kideihsak i ciang a hi ei. Ina, kupai nasep pen, khat gen leng. Mi kiang nasep panpan le, mi kiang nasep pen buai om vet lo ding a cianna. Buai om lo. Amau cih dan a ta, hi sem ding, hi sem ding, hi sem ding, hi sem ding. Tua dan hi zaw. A yang a, tua pen mi sawl bang bek ahi mah bang a mi piak zah bek ngah ding. Bangzah taka nang na hanciam a bangzah na sem zaw khat 2,000 le 2,000 bek sang ding. A hiang a entrepreneurship khat ahi kei le entrepreneur khat ina hi sung uti thun khat ci ni. Amah le amah a kipan khat kupai sai nei te le lo ciang a pen. Sem kei le ngah lo ding bem hi zaw. A sep le zong a sepna zah khat a 10,000, 20,000 ngah thei. A yang tua hi ciang a hi sung a zong pen ding a ci dan a nang bang na kipat ci dan cin na sai hon ci dan a kipan. Haksatna tampi om kha ding e. Ina tua hi ciang a hi khangnote bang zong hi sam sai sai, sam sai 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 kei zong mere. A ukna khat a kipat ciang ina nang i, a tuih cong tungtawn ci ni lung a kiat huai lo zia mere. Tua ciang ina bang ci a i ei le i din ciang ina bang haksatna teng kituak a tua ciang ina tua dan mah i din toh ding a kipan mere. Tua khat a advice hong piaksak lai ciang ut lai ngei. Tua na gen teng zong kicing maw. Mi na i sep ciang tua na cih dan a mah de. Khasum bel commission ko bang tua na cih dan a ka boss pan pen Kawlgam mi hi si tawh e mah de. I commission khong un limit e. 3,000 tung siang tam piak nuam nawn lo. Tua teng un limit pian ina customer ang tawm piak pian. Ci dan hi ta e. Tua ciang a sum bel kinei mai e maw. Ken zong ci zel e ka lawm kiang. Mi ciang ai le amah man zong ci zel, mi kiang ai le pongman income ngah maw, om zah tawh amau lungkim le le ven hong ci maw. I zong i dam loh ciang na sem kei leng sum kingah kei mah e maw, ei ko bai si buai e ciang a e. Mi na sem leng bel pongman income kinei mah e maw. A hiang, ei le kito deuh nuam ta ding a mah de. Tutet mu om lo e. Khantohna bangmah om sa lo e kei bang. Kei zong nuamsa mah e, sensia sem leng maw. I pau siam zawzaw kei bang kei ci lo hang, Mangpau Senpau, Kalate Mangpau hopih, Malite Mali pau, Sente Senpau hopih. Ina, i khasum zong nuam ci ni e. A hiang a, dam kei le cin nasepna kuan kul. Ni khat off day ngen khin, ni thum off day cin na ta thite ngau ta e. Bang, off day sau kideih lo e. Tua ciang a tua zong change kingah lo khat maw. Tua ciang a ei kupai a i sep theih nading a mah de. A vek siksak a mau ong kaisak tuan sam lo e. Tua kha zong en change kingah thei lo maw. Ei le kimuanna om thei lo. Tua ciang i ei lipi kikhawm nuam ta ding a bang in le off day ngah haksa mah de. Painopna khat pawi khat i neih ciang zong haksa ke off day ngah i venvan. Tua teng pan a zong i ta thite zong mah de, i lawm i seppihte i ma et mah ong kul veve maw, i kipi le nading a mah de. Kei bang in le mi ma et khong haksa sa lua ngiat ka cia. Kei khetung a ding nuam ngiat de maw, siam nuam ngiat. A limlim ka hi ciang zong thu chuan nuam ngiat. Professional level bek ut ci dan e. Ciang a hanciam pah maw. Na khong ka sin ciang zong mi a hom sawn zo zah ding mah sin tinten pah ka theih masiah dong. Tuk tintan. Tua bang kei bang ka sang naupangte bang gen kik leng, ong dong tengtante kei nuam e. Ong dong mel lote, dente sang man le bang a ci do ci ka lungnuam lo e. Ayang tun tua hiah lawmte dimte na ci dan a. Bang a ci, i, siamah tua dan hi ven. Tua dan hi ven lem dia ci na mah bang lot ngah kei, kei angtang mahmah e. In, tua khat zong om ci ni maw. In, tua ciang i, mi na i sep ciang ken bang tu naute ci cia, no mi na sem nuam maw, ni sim a wi ta tai nuam maw, na khan tuan vuam mah de, na ngap ni, na ngap loh ni vua, no mi na sem a paipai nuam den maw, zingsang tho nuam kei ta le cin ngap kei ta tho hun mah de, pai kul mah de. Heng kupai sibuai i nei leng pen, na khempeuh mah de, supply a khong ai zong a zon kul, van kisam teng, eimah i lei kul, eimah i buai kul, gawng bel gawng sa mah e maw, a hiang ken nuam sa lele. Ci ciang, ei a ding hi ven mah de. Tun bisai hongte khong zong amau zong zi ciang a huan ding a zian, zi pai kul e mah de. Tua dan a ei a zong tua dan mah hi na. Tua ciang, innkuan a nuam taka mah de. Hun nuam kizang thei. Na sep pen nang ut tana kikhak thei e, tua khit teng nang a e. Na income ding lut zah pen nang lut ding zah lut khin lele. Tua na sep khit ciang na sai na khak nuam zong a nang thu hi ta. Tua pen a nop lohna khat a bang hiam cih leh, customer khong i nei lo ciang, ko bang tun bel inn hi na, sai khong i sap ciang, i sai sap ding i lunghimawh lo numei i ciam mah de. Sai bang a le, staff khat bang nei lai ka ciang a nasem khat. Oh, kha bei kei ta. Sai sap piak kul lungnuam kei ta kei ci i lungnuam bel lo mi om kei le bel maw. Bang i ci tam maw ci lunghimawh cia. Hiang Lai Siangtho in, ni ciang a ding lunghimawh kei na lunghimawh ang bang phattuam nam hiam ci na. Kilunghimawh veve. A hiang a la Pasian in pen tu kha kha bei ta ci aw. A hiang a i sai sap piak ding pen a de ning a ni. Tua kal khat sungah ben mi ong pe ziau e. 3000 4000 pe ziau. Bian tua tua in kiran zo veve e maw. A del i khabul tung teng customer kihau a kuama tek maw. Hiang kha bei kuan ciang mi kinei lo in kilunghimawh lua. Tua bel maw, kupai sibuai nei bel maw. Lunghimawhna bel om ci ni maw. A hiang a i khatvei ciang a hi bangci a gen tana sum khak semte bangte zong mau, phone pana sem ziau in a, thatang la suang lo mah de ci eng hun zong tampi om thei maw. A hiang a, i nasep pen mah de. Ei uk zong hi ding, ciang Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo mah de, nasep ai zong a. Kei bang hi leh, a sem tantan mah a, a hanciam tantan mah a semte pen, pi muh. Ci mai ni, kuama sawl lo a, kei mahmah in mah. Bangci, en, pi muh ci ni maw, ina. Tua ciang a, i kupai sibuai i nei leng zong pen, Sente bang gamdang mite ci ni, gamdang mite man pi muh deuh e, kupai sibuai i nei le. Wa ci lamdang sa kei ve amah maw. O nang bang ci ta hi na na ding thei mah de ci. Ong sei uen sa mahmah ve. Mi na i va sepsep sang a khedap khat khui bek zong a lamkiang a dup e, ama kupai sibuai income nei e, kuama saisai kul lo lo. Ciang a thupi, kuama takin thupi sa ci ni. Min zong thupi sa, min zong pi muh nop man i sep hi tuan lo e maw. Ahi zong a gong kinei ci ne. In tua hi inteh, mi sai i sep a maw re, a nopna le a nop lohna, chance i neih lohna maw. Ei le ei kubai sipuai i neih ciang income khempeuh ei a tawn a cih dan a, sum pen bel maw re, tukha bang gentehna 10000, 20000 hong lut leh ei a e. Tua ciang 3000 hong lut ni zong ei a mah e. Ha. Ina a nop dan bel a tuam tek ci ni, a hiang kubai sipuai neih limlim pen kuaman hong sai kha lo mah re, mi khut nuai a kisem lo limlim a ciang a, seiphi simu om lo hi tua hi ziau. Mi kiang pan seiphi simu om lo mah re, ka boss ten tuang ci tam, ka lawmte tawh mah re ki argue maw, kitawng te ci dan la om lo. Eima i seiphi mah re i customer te tawh i pi le ding maw. Tua kisam. Tua bek hi ziau. Tua ciang a, tua na ci dan a marketing lam bang hi le zong, a dihka a pen khusiam i neih masak kisam. Siam masa limlim ding maw. I siam veva lo zong bel thu khat ci ni, ahi zong a siam sawm limlim masa ding. Tua hi le na siam le koi a na hong zong a min hong delh ding ziau, tun ciang media khet mah de. Tua ciang a mun khempeuh hong kipai ding hi na. Kizong hi ziau. Kei bang ka customer te topa topa tua ci ni. Gamla pipi pan hong delh tangtang. Kei zong bel ana kei kai ve, a lamsa pu tam bei luai ciam maw. Cih danin tua pen ka cih nopna in kei siam ing, siam pen ing ka cihna hi lo ina. Mah de, i sin lai pek a kipat a zong maw, haksatna om lo, haksatna om mah tua kong ka gen dan a mah de, ka sin lai kong a zong pilna sin cih ciang sum kisam lua e, sum kicing vet lo. Ina, kei bang kha khat a 300 ka zat ding cia ka koih ahih ciang a an nek man, ni khat a 10 man. Nisa le nitak ka khum ding a ne lian khat vei khauhsoi khong ne ci dan e maw. In budget tawh kine to in haksa maw, kihanciam to ci dan tua ciang, tua hih mitmul sang ka sinna bang hi le zong e. Lockdown khit ahih ciang a, khetsa ci ni, muk kituam ahih ciang mitmul bek kimu ahih ciang a ne. Ka bang, theory bang ka sin uh ciang a siamah ten pen i miak khawm uh i mitmul pen hoih le pen mi tawh mi ngai contact hi ci e. Tua lo kuaman ngai contact lo ci e maw. Sai na khot kia le na mitmul bawl ta na sai khawng tuam di ta ci liang uh e maw. In tua zah liang a mau Pasian khat a nei uh e, a si ku liang ci mai ni. I mel khel tuam, i mel hoih tuam ei cia cin. In tua bang, kei bang ka sin a pen sum nei a sin hi lo kai ve. 3000 bek ka khol e maw. 3000 bek ka khol tua ka neih pen ka sangsa pen 7000 ding. A dang van man pa nai lo. Amah i cost man bek 7000 ding. Tua ciang a bangci ding ka le ci. US kong tung nang zong mah de tam bei ahih ciang a sin zo lo dei ciang a ci na. Leitawi. Leitawi phot maw, tanaute kia leitawi ina. Tuli bang leitawi ina, tua tawh kah. Kah in ka kah ciang a zong kubai sibuai tawh ahih ciang a, i ka lawm la nasep khawlsak in nau don dim lo cia nau donsak. Ina tua pen, kei sang sin paipai leng mah de income om lo, an nek dim lo ahih ciang a. Tua pen customer pen a om ciang na sem. A om loh ni sang pai. Tua dan a khen. Bang insap kisam hi ve, an nek kisam hi vang mah de. Haksa kei zong bel i lungkia lo hi lo mah de. I bang a le sang khong i kah ciang maw, pilna i sin ciang haksa e, sum nei lo kikah lo tek ahih ciang a. In haksa kei na lawmte zong ci, tun bel haksa mah ni ci, a hiang na ngah kik ciang mah de. Tampi ngah ni ci, ong ci zel e maw. In tua dan a kah to, kah to. Haksa, tua ciang kei zong hanciam pah. Hanciam. Kei bang a tung lai pen mitmul na leng blade dah tawi ngam lo, a kiat ngam lo, a lau mahmah e. A hiang technique om ahih ciang tua technique tawh sin leng theih ding a kibawl technique ahih ciang a. Mah de, tua ciang kithei e. In tua ciang kei zong siam ding a hanciam pah. Siam ding a hanciam ina, inn ka tun ciang zong practice. Sang a zong, siamahte i nai ong piak sunga maw, practice, inn ka tun ciang zong practice tangtang. Hanciam ngiat, zi ciang a bang ka sep ci lai bang zi ciang model bawl in la tuni a nitak a zong kei, vun tuhte, skin tuhte practice ngiat. Kai ciang a Pasian in zong, citakin mah de hanciam na, i hanciam na tungtawn a, i ong gawk suaksak lo e. Ong gawk suaksak lo ina. Ko bang ka sang baw hi leh, certificate piak ciang a maw. I competition om in tua ciang a bang, online bang zong share om mah e maw. A hiang a siamah ten mat a piak ciang a pen online share zong hi mah, a hiang i bang a le homework maw, assignment pongman bawl maw bawl lo. Ciang na skill ong en, Tua ciangin nang i active ong en. Tua dan a mat ong lang ci e maw. In tua teng tawh hi bang winner ngah ding zong kilamen lo ci ni maw. In ahi zong a i Pasian in lampi hong honsak in ah ka khutte sara hong nilhsak e. I hanciamna tungtawn pan a in ka lamet loh thupha hong sangsak ci ni maw. Hi ciang a tun bang kei bang mitmul bang customer hau mahmah cih dan e. Tuate ka kicuan a cih dan hi lo a. Sum nei lopi mah leitawi zen a ka kah pen kum khat sung a ken loh kik zo ve, 1000 1000 cih dan a loh kik pah e. Loh kik ngiat, loh kik lo a om lo maw. Leibai sum tung a citak e. Mi sum i bat le pe ding. Mi sum i bat le pe ding ka cih ciang maw. Tua le mi zong respect e, sum i lak pen piak hun zong thei ding, sum tung a citak ngiat ding, mi na mawk laksak lo ding maw. Hi bang le tuate pen ka pa tung pan ka ngah ci ni maw, cihtakna. In na sem leng zong pen kei ka tuk kei nak le sep sawm mai. Hanciam tentan. An ne man lo. Mede customer ten ngak zihziah e maw, i siate khawng ahi zong a ngak cia kei bang. Kei sang pen mi usapi masa den. Mi pen, oh, sum na deih lua a mede. Sum deih lua na hih ciang a an ne man lo zen a na sem na hih ung ci thei e. Amau thei lo, bang. Sambol ci khawng pen a nai pai a kisem mede, an kine man lo, sensai khawng zong an kine man lo. Ei nek nop loh man hi lo, a hun om lo. Mi nong ngah en mi ana hi ve hang. Tua dan a kipai kei bang mi tung a citak lua mede. Mi pen usapi masa, customer pen usapi masa den ka cia tua hang a. Ka kam a siam lo hang ci ni e, Topa, Topa tawh. Nisim a sep ding Pasian in ong pe den. Ong pe den lo liang zaw ai ciang a ong piaksa Topa teng tawh nak buai lo zeze ni ciang a, Pasian in tua dan deih lo ze le maw. In nung kum bang hi le. Bangci dia Lai Siangtho zong sim zo nawn lo ci ni e, tawl lua, tawl lua den in a. Kei le kei zong bel kingaihsun e maw. Oh, Pasian in ong piaksa Topa teng tawh maw. Bangci dia buai den e, buai den in a, a hiang a Pasian la hun pia zo lo mete cih kingaihsun e. In, hi dan a hanciam toto ci ni e, hanciam to khin a kubai sibuai i neih ciang maw. Pasian i mang hilh lo ding, Pasian in ong kei tung pan mamang theisak e maw. In kei bang na khempeuh a masa pen Pasian ai ciang a e. Tun bang i kei bang hi le, nung kum bang dam vet lo ci ni maw. A hiang a ka nasep give up ding maw ci, men cidamna tawh kituak lo in teng kici kei, a hiang a la give up zo tuan lo ve. I nasep kingai ngaungau ve. Vak kei leng zong na sem leng nuamsa, ni khat ni nih mi om kei le e. Mi om kei ta kei sem nuam lo hi ta. A sum deih kei ci zong hi tuan lo e maw. Sem nuam hi ta e maw. Mi sam khong maw lo, na sam na bawl den ni bawl tak ci a, a kici kei e maw. Pasian in ong pai le dang mu ci dan en zong mi kimusuak len len ai ci. Ina, tua pen kubai sibuai khong a nei khinte ci ni e. Tuate a ding a ka deihsak maw, cian ka piak nop hi le bel. Kei mahmah zong ka hanciam mah le Pasian in theihsakna maw. Sum le paite nong damsak zo vet lo e maw. Kei bang, private zato, zato hoih mahmah maw, tawakal khong pai maw, KPJ te khong pai. Siavuante a cih nading thei tuan lo professional te maw. I specialist te na bangmah ong ci thei tuan lo. Hi bang tu ciang ka damtohna pen Pasian hang bek e, zatui tang khat zong a kine nawn lo e maw. In tuate ka gen ciang a mah de, bang a le na sem mah ni. A hiang Pasian zong zingsang nitak mah de hun i piak ding maw. Tua mahmah zong, tha kipia nuam maw, tha kipia nuam maw. Bang a ci le Pasian in a ong piaksa thuphate bek a simsim ding de hi lo in a. I sep kawm na leng ah amah hun i piak ding ong deih in a kei tung pan mahmah kei bang i ka khansak ngei lo, Pasian hopihna ngah kai ciang a tua pan a tel hi kei leng kei zong na ci na leng gaung ma e ma de na semsem suak ni. Tua dan bekbek lungsim a om thei e maw. Khat vei ci tawl lo Topa tawl luang e ci na sem thu kingen man lo e maw. Hi hang a Pasian in hi sang sawt a tai za nuam ma de kam saupi a tung nuam te next level a kah to nuam den ta de. Pasian tawh zong tonkhawm den leng ma de, kizom pai suak leng bek Pasian in a i lungsim zong nget banah ma de, i mi ci thei dingte, mi hau dingte, ma de, mi nopsa dingte pen, Pasian, a lungsim uh sei ni sei tha zong ma de, zong a thupit mah banga maw. Pasian tawh zong hun i lak ding ci zong ken zong tua hawmsawn nuam maw. Ciang khangnote zong, bangci dia, khangno lai a kipan maw, kei bang na khangno lai a kipan hi ta leh, sawm a khat pen pong manman den. Ciang mission a ding zong khe den ci ni maw. Kikhiat zawh sak ci dan hi lo. Mission a ding zong pau en den. Ciang in ah, an pal khong ahi zong a mare. I leng Pasian in pen tuate i piakna pen i hauh nop man hi lo in a maw. A zah tampi a, ko tung, ko innkuan tung pan mahmah ong musak e. In ko bang nungkum pan a bang i an pal khiat ci khong kisin thak. In nidang in level 11 pongman den. Ciang mission khong zong mare. Khangno lai kipat hi toto leng Pasian in i khut teng sarau nilhsak in lam tampi nei e maw Pasian in. Ong hon, ma ong hon toto sak e. Tua ciang a, an pal ka khiat zawh a kipat a bang pen, sumlut bang pen a zah nih zah thum kibehlap e. Tua bel tetti lian e maw. Tua pen ken i bangci dia, sum ka neih man le ka bang khem man ka ngah cih dan hi lo in a maw. Pasian kiang pan a pai thupha ka deih man a ka piak cih dan zong hi tuan lo a mare. Kei kizawhna tawh ka sep hiat hi na. Hang Pasian pen mi a ding bangmah hi kei zong ei a dia pen pongman sum lut sang pen zah nih zah thum lut cih ciang pen i zong kilamen lo e mare. In Pasian in na khempeuh a sep theihna. Leitung nate sang sum nasep ahi zong a tuate sang, Pasian tel masa zaw limlim leng. Pasian dangte ong piapia in ong mawk koih lo ci ni. Tua ciang tua zong kihanthawn nuam hang ei maw tua zong. Ok. Lungdam ei. Aw, Hau Dim in ama i deihsaknate hangin lungdam mahmah hang in a ding a cih dan mah in a bangci ding hi a, khangno khat in a, i ut khat pen i sep zawh kei le zong mare. I sep zawh pai kei le zong i ut khat i sep zawh nading in a, sumkhawl ding in a, i ut loh pen va sem phot ding. Tua a hiang a tua na ut loh pen, tua na ut loh pen na sepna pen, na ut pen na sepna hang ong hi, ahi ding thupi maw. Tua laitak a gentehna kuang sawp nop na sak loh, kuang sawp pen nuamsa lo mah. Tua kuang sawp nop na sak loh pen maw, nop na sak loh a na hanciam kei pen bang hiam cih leh, bangci ding hi a, a mawkna suaksak lo ding in a, tua na kuang sawp nop lohna pen hi teng a na nasep nopna a hang suaksak zaw ding. In a, tua ciang a hanciam ding in a, bangmah sem zo keng e, kei a ding lem kei e cih tawh hi lo ding in mare. In a, sumkhawl tangtang ding, vision nei ngiat ding. Vision nei ding. Na masuan a ning khawl to ciatciat ding cih pen. Amah hong gen pen hi na tongtawn zong kei hong tha ngah mahmah ing in a, tua ciang in a, kupai sipuai na sem i ciang a, zong kigim mahmah, zong kigim mah in a. Tua ciang a, kitawl zong kitawl, zong kigim in a, tua ciang a, a hiang a, nang i sep zawh zahzah mare. Nang a hi pah. In a, a limit om lo mah. Ei a hi ciang a. Tua pen zong nakpi tak thupi ding, tua ciangin zong a thumna a gen pen, Pasian tawh hun i lak tangtang ding mare. Tua ciangin a, lam khat panin a biakinn khawng zong i tun ding mare. Tung a, ciangin a, i siate khawng mare, pawlpi kem siate khawng tawh zong. A dik a, i siate khawng mah tawh kilem zong lo, tua tungtawn mah Pasian na thupha hong lawksa cia maw, siate khawng tawh kizopna. Pawlpi ngah lote zong, Laisiangtho sim ding maw, zisan nitak Pasian tawh hun la tangtang ding. Hun pia tangtang le. A mai kum ciang mare, tu zawh kha thum kha li a i nuntakna tampi kilamdang. Sia ci ka kai ta khon te ti a pang zel dan mah a zong mare. Tua ciang a Pasian tawh hun la limlim leng, i kisap hun ciang ong dawng e. Tua lo ciang a, amah tawh kizom ngei kei leng, Topa hong damsak o ci mare, Topa tua hih nuam ngei, ong dawng lo e. Bang hang, en zong thu ngen ngei lo, kizom ngei mel lo i ciang a, i deih kingah lo pah e maw. Tua khat zong. Hi peuhmah. Thupi in a, mailam ah zong kiho zel nung ei. In a, mailam ah zong ya, Hau Dim tawh kiho zel nung in a, tuni zong amah tungtawn pan thu manpha tampi tak zang in a. Tua i khawl mai in a, i khawl mai in a, Hau Dim in a. Tuni ong en te ci ni. Tun ba ko kihona ong man hi ta in a. Ong etsakte tung mare ko i kikumna pen. Na hun tampi tak pia hi ciang ong etsakte tung a mare. Kammal khat kammal nih ama ong hopsawnna ong gen hen la tua khit ciang kei kammal khat kammal nih pau la ning tua ciangin ahi podcast pen ong khawl bawl hi nung ei leh. Lungdam ei maw. Tuni angin bai, Huiva Podcast family te zong maw. Nong phawk khak man un angtang e ung au ing ei. Ko lungdam za lai ung ei. Gen nuam ung ei. Ka man hun mah ngak tantan maw. Tua mahmah zong lungdam pha deuh. Tua ciangin a, hi ko innkuan mare, ka sipuai sepna uh zong mare, ong a pi, i mipihte, a leng khinte zong maw. Tua Malaysia om laite zong a, nong a pinate hang un a zong lungdam mahmah ung cih maw. Nong hang a zong ko zong hi ciang a tung zo mare. Ina, kei bang hi leh, hi shop road khawng ah license khawng tawh kihong lo mare, kihong nai lo, kihong zo lo ci ni. Tua dan ci ni hi pawt ai ciang a, ei zong a, ei mite man ong contact tangtang maw. Tu sung bang hi leh khangthak ong tung thakte mah in mate. Ho tangtang in ah no koi pan ong thei ci leng page pan ong thei. Ong ci keu kei bang ama ong thei ken ong pai kik le zong mat mih nawn lo e. In ah customer om ci ni maw, ei ciang a ken la mu mel lo, ei zong a, ko mah in ong cih tantan uh zong maw. Tua hi panin ah lungdam ko nuam ung ei. U Hau Dim in zong, bang ci ding ia Huiva podcast pen a mai ding a ciang lungdam ong ko ba ban ko lungdam zaw lai maw. Ena ko bang hi le, ei mite Malaysia leitang a refugee hihna tungtawn in ah tua tawh lungkim lo mate. Tua tungtawn bek a om sawm lo in ah, Pasian ei ong hi cisak thei ding hi cih lungsim khauhna tungtawn a kalsuan in ah, bang ci ding ia sai na leng hong zo ding ciang dong a, Pasian hong tonpihnate i muh ciang a ko zong angtang la tua ciang mipihte nong theihpih, hong theihpih ban ah, aw ei mite zong gentehna ne Kham lam a omte, Kawl lam a omte bang in ah, aw ei mite zong tua dan hi thei maw cih pen amau ne lamdang mahmah ding ci ni, Pasian ei teng a tonpih hi cihna pen lah nopna ahi mah bang amah zong hun hong pia mah lungdam mahmah ung in ah, U Hau Dimte zong innkuan in mate, mailam ah nasepnate hi sangin nang Pasian lawhcinna a piakna tungtawn ah lawhcing semsem a mipihte a ding thupha suak in ah, tua ciangin ah, hong tung, bang ci ding ia mailam ah hong tung thak dingte zong in mate, mailam ah masuan nei dingte a ding ahi zong in ah hih sam lam tawh, hih skin care lam a kipan mate hih, bang ci ding ia makeup lam tawh kisai ahi zong in ah, mi tampi tak a dingin thupha a suak ngiat dingin mate. Innkuan in ama khut mate, ama ngaihsutnate zong, Pasian hong za semsem sak ding ko i Huiva innkuan i thupha paihna le thungetsakna hi ci hong gen phapha ung ei. Ina. Tua ahih manin ah, tuni ka genna uh zong mate, ka kammal kilawm lo khawng om le zong mate. Kei bang hi leh, naupang lai hi e ci-in ah hong telsiam un la, kisapna om le zong mate. Hih Huiva page khawng pan ahi zongin ah, Huiva YouTube channel, comment khawng pan ahi zongin ah, WhatsApp khawng pan ahi zongin ah, tua kisam zaw ve aw, tua hi zaw ding hi ve aw, a kipan mate, feedback hong pia un. Bang hiam cih leh hih Huiva podcast pen a siamsa le a pil, a expert sa, ko advance sa kipan hi lo ka hih manin ah, hong a puahto ding le a zunto ding pen nang le kei i hih manin ah, hong ngakna kei un la, hong gen un, ko pen, bang a le, hih a cianpiak khawng pen letkha nung maw, tua dan in ah ko hong khangto nuam ung cih maw, tua pen hong gen phapha ung in ah, tuni podcast hong ngaihsak khempeuh tawh lungdam mahmah ung in ah, mailam ah podcast hong mate, hih dan a thugenna na deihsakte uh mate, tua in ama i tangthute hong gen le, ama i kalsuan ziate hong gen le, ci na deihte uh zong ko Huiva podcast in palai sem in ah, hong hopihsak ding hi ung. Tua ahih manin ah tuni hong ngaihsakte tungah lungdam mahmah ung cih tawh tuni podcast hong zawh bawl hi nung in ah mai podcast a kimu ni. Mate. Lungdam mahmah e. Lungdam e, lungdam e. Ko lungdam.